Bore da, a chroeso i wasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar yr Eilwyd, ar y trydydd Sul yn y Garawys. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyr choleo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheiso gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol,
trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer y trydydd Sul yn y Garawys. Gweddiwn. O llalluog Dduw, nad aeth dy fab a nwylaf i fyny lawenydd cyn iddo'n gyntaf ddioddef poen, na mynd i mewn i'r gogoniant, cyn iddo gael ei groeshoelio. Caniatâ'n drigarog i ni, gan gerdded ffordd y groes, gan fod nad yw'n ddim arall, ond ffordd bywyd a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad o'r 5 bennod o lyfr Deuteronomiwm. My fi yw'r arglwydd dy Dduw, ath arweiniodd allan o wlad yr Aifft, o dig a'i thiwed. Na chymer dduwiau eraill ar wahân i mi. Na wna i ti ddelw geirfiedig ar ffurf dim sydd yn y nefoedd uchod, na'r ddeiar isod, nac yn y dŵr o dan y ddeiar. Nac ymgryma iddynt na'i gwasanaethu, oherwydd yr wyf fi yr arglwydd dy Dduw yn dduw eiddigys. Yr wyf yn cosbi'r plant am ddrygioni'r rhieni, hyd y drydedd a'r bedwaredd genhedlaeth o'r rhai sy'n fy nghasau, ond yn dangos trigaredd i filoedd o'r rhai sy'n fy ngharu ac yn cadw fy ngorchmynion. Na chymer enw'r arglwydd dy Dduw yn ofer, oherwydd ni fydd yr arglwydd yn ystyried yn ddi-eog y sawl sy'n cymryd ei enw'n ofer. Cadw'r dydd Saboth yn gysegredig, fel y gorchmynodd yr arglwydd dy Dduw i ti. 6 diwrnod yr wyt ti weithio a gwneud y holl waith. Ond y mae'r 7fed dydd yn Saboth yr arglwydd dy Dduw. Na wna ddim gwaith y dydd hwnnw. Ti, nath fab, nath ferch, nath was, nath forwyn, nath ich, nath asyn, nac un o anifeilied, na'r estron sydd o fewn dy byrth, mwyn i'th was a forwyn gael gorffwys fel ti dy hun. Cofia i ti fod yn geithwas yng ngwlad yr Aifft, ac i'r arglwydd dy Dduw dy arwain allan oddi yno, a llaw gadarn a braich estynedig. Am hyn y gorchmynodd yr arglwydd dy Dduw i ti gadw'r dydd Saboth. Anrhydedda dy dad ath fam, fel y gorchmynodd yr arglwydd dy Dduw i ti, mwyn amlhau dy ddyddiau, ac fel y bydd yn dda arnat yn y wlad y mae'r arglwydd dy Dduw yn ei rhoi i ti. Na ladd, na odineba, na ladrata, na ddwg gam dystiolaeth yn erbyn dy gymydog, na chwennych wraig dy gymydog, na dymuno cael tŷ dy gymydog, na'i dir, na'i was, na'i forwyn, na'i ich, na'i asyn, na dim sy'n eiddo i'th gymydog. A mae cyfraith yr arglwydd yn berffaith yn adfywio'r enaid. A mae tystiolaeth yr arglwydd yn sicr yn gwneud y syml yn y ddoeth. Y mae deddfa'r arglwydd yn gywir yn llawenhau'r galon. Y mae gorchymyn yr arglwydd yn yn goleuo'r llygaid. Y mae ofn yr arglwydd yn lan, yn para am byth. Y mae barnau'r arglwydd yn wir, yn gyfiawn bob un. Mwy dymunol ydynt na gair, na llawer o air coeth. A
pwysach na mel, ac nid i ferion diliau mel. Trwy fynd trwy hefyd rybyfyr fi, ac o'i cadw ymau gwobr fawr, pwy sy'n dirnad ei gamgymeriadau, glanhafu o fi wrth y meiau cyf. Cadw dy was o fi wrth bechodau meithgar, ac i fynd gael y llawych afarnaf, yna byddaf yn y ddifeis, ac yn y ddieuog o bechod mawr. Cyfeiriau fy geniau ferbyniol genit, am y ferdodau fy nghalon yn gymeradwy ti, o arglwydd fy nghraig am prynwr. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Ioan. Gogoniant i ti o arglwydd. Yr oedd Pasg yr Iddewon yn aml, ac aeth Iesu i fyny Jerusalem. A chafodd yn y deml y rhai oedd yn gwerthu ychen a defaid a cholomenod, a'r cyfnewidwyr arian wrth ei byrddau. Gwnaeth chwip o gordeni, a gyrrodd hwy oll allan o'r deml, y defaid a'r ychen hefyd. Taflodd arian man y cyfnewidwyr ar chwal, a bwrw ei byrddau wyneb i weired. Ac meddai wrth y rhai oedd yn gwerthu colomenod, ewch ar rhain o ddi yma, peidiwch â gwneud ti fy nhad i yn dŷ masnach. Cofiodd ei ddisgyblion eiddiau'r ysgrythyr, bydd sêl dros dy di yn fy ysu. Yna heriodd yr Iddewon ef a gofyn, pa arwydd sydd gennyt i'w ddangos i ni, yn awdurdod dros wneud y pethau hyn. Atebodd Iesu hwy, dinistriwch y deml hon ac mewn tritiau fe'i codaf hi. Dywedodd yr Iddewon, 6 blynedd a 20 y by'r deml hon yn cael ei hadeiladu, ac a wyt ti'n mynd i'w chodi mewn tritiau? Ond sôn yr oedd ef am deml ei gorff. Felly, wedi iddo gael ei gyfodi oddi wrth y meirw, cofiodd ei ddisgyblion iddo ddweud hyn, a chredasant yr ysgrythyr, a'r gair yr oedd Iesu wedi ei lefaru. Dyma Efengyl yr arglwydd. Moliant i ti o Grist. Gwnaeth Iesu chwip o gordeni, a gyrrodd hwy oll allan o'r deml. Y 15fed adnod o'r ail bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Ioan. Mae'r arwyddion bod y gwanwyn yn cydio a bod y gaeaf yn cilio o'n hamgylch ni. Fe allwn ni deimlo'r newid yn yr hun. Mae'r dyddiau'n ymestyn yn gyflym, mae'r cennin Pedr yn dod i'w gogoniant, ac mae can yr adarn i'w chlywed unwaith eto. Ond mae'r awel fain a'r barig sydd i weld ar y ceir ambell fore yn ein hatgoffa ni. Mae ar ddechrau mis Mawrth ydym o hyd, ac mae chydig da ni aros eto cyn bod y gaeaf y tu cefn i ni'n wir. Mae'r gobeith am y bywyd newydd a ddaw gyda'r gwanwyn yn dal i fod o'n blaenau. Mae'r gaeaf eleni wedi bod yn hir i bawb, a hynny am resymau pur amlwg. Ond mae'r deheuad am ddyddiau gwell yn ein symbylu ymlaen, ac mae'r rwyddion bod y gwanwyn yn cydio yn cadw'n gobaith yn fyw. Ond gyda dyfodiad y gwanwyn, ac efallai gyda ninnau yn treulio chydig mwy o amser allan yn yr ardd, fe welwn ni'r angen i fynd ati i wneud ychydig o waith, gymoni a thacluso. Ei bod hi'n hyfryd gweld yr haul ar ddwyrnod braf, mae ei olau yn tueddu ddangos y baw a'r pechodau i gyd, enwedig ar fy ffenestri dwi wedi sylwi dros y dyddiau diwethaf. Ar ddwyrnod cymylog a thywyll,
Mae'r ffenestri yn edrych yn ddigon glân, ond pan mae'r haul yn tywynnu'n braf, fe welwn ei bod ymhell o fod felly. Mae angen i mi ddod o hyd i'r bwced a'r sebon a rhoi golchad da iddynt. Yr ydym yn hen gyfarwydd ar syniad o'r spring clean, dwyrnod y glanhau mawr, y dwyrnod hwnnw pan fyddai pob ffenest a drws yn cael ei hagor lled y pen i adael i'r awyr iach lenwi'r tŷ, a phan fyddai pob celficyn yn cael ei lanhau'n ofalus a'i symud mwyn sicrhau bod pob twll a chornel yn cael sylw'r dwster. Efallai bod hi'n dal i fod ychydig yn rhy gynnar yn y flwyddyn ac ychydig yn oer i feddwl am agor pob ffenest yn y tŷ, ac efallai bod hi ychydig yn hen ffasiwn bellach i sôn am ddwyrnod y glanhau mawr. Haws wrth gwrs i'w gwneud ychydig yn ymal, ond dydy'r natur ddynol ddim bob tro yn caniatáu hynny. Mae'r ewyllus yno, ond dydy'r awydd i weithredu ddim mor barod bob tro. Ond wedi dweud hynny, fe wyddom ni fod angen o bryd i'w gilydd i ni dalu sylw i'r gwaith o gymoni, tacluso a glanhau, gan nad yw pethau yn glanhau eu hunain. Mae dwst yn crynhoi, mae pethau'n cael eu gadael heb eu rhoi gadw yn eu priod le. Mae papurau a thrigareddau'n dueddol o grynhoi ar y ddesg. Mae'r car yn dwyno wrth iddo gael ei yrru. Mae angen cymoni'r ardd ar ôl y gaeaf. Ac o bryd i'w gilydd, mae angen torchi llewis, bwrw ati, a gwneud y gwaith yn donog, ond angen rheidiol hwnnw o lanhau. Wedi dweud hynny, fe deimlwn yn well ar ôl y cwblhau'r gwaith, a gweld ôl ein llafur, yr ardd yn gymen, y car yn disgleirio, popeth yn ôl yn daclus yn ei briod le, a'r ddesg yn wag o drigareddau a ffentyrau o bapurau a niben diangen. Mae'r un peth yn wir am ein bywydau hefyd. Dyna beth yw diben tymor y Garawys, tymor Gwanwyn yr Eglwys, wrth i ni deithio tua'r Pasg a'r gobaith a bywyd newydd a ddaw i ni trwy farw ac atgyfodiad Iesu Grist. Mae'r Garawys yn gofyn i ni dalu sylw i'n bywydau, ar gyflwr ein colonnau ac ar ein perthynas â Duw. Ar y degau mae angen ychydig o gymoni a thacluso ar ein bywydau hefyd. Mae angen talu sylw unrhyw arferion animunol yr ydym wedi syrthio iddynt, yr arferion hynny nad ydynt yn rhoi bywyd i ni, ac yr ydym wedi bod yn ei hanwybyddu'n dawel bach. Yr arferion hynny y gwyddom y dylen ni fynd i'r afel yn nhw, ond eto heb gael yr egni ysbrydol i wneud hynny hyd yn hyn. Nawr yw'r adeg i dorchi llewis a gwneud rhywbeth cadarnhaol i fynd i'r afel yn nhw y gorau gallwn ni. Mae'r thema o'r angen am lanhau yn dod o'n darlleniadau y bore yma. Yn ein darlleniad o'r Efengil cawsom yr hanes am Iesu yn glanhau'r deml. Aeth Iesu'r deml ar yr uchel wyl, ac wrth weld y rhai oedd yn gwerthu ychen a defaid a cholomenod, ac wrth weld y cyfnewidwyr arian wrth ei byrddau, fe wnaeth chwip o gordeni a'i gyrru nhw allan, a thaflu'r arian a'r chwal gan ddweud, peidiwch â gwneud ti fy nhad i yn di masnach. Roedd y weithred hon yn weithred broffwydol, yn weithred weledol, yn weithred bwerus o eiddo Iesu, mwyn dangos bod angen glanhau a diwygio bywyd y deml, calon ysbrydol y genedl Iddewig. Dechreuodd yr arfer o werthu anifeiliaid yn y deml mwyn hwyluso'r pethau i'r pererinion a fydden dod ar yr uchelwyliau i aberthu. Haws o lawer oedd prynu anifail yn y deml na bod y pererin a'i hun yn tywys anifel i'r fan honno i gartref, yn enwedig os oedd yn byw cryn bellter o Jerusalem. Ond gydag amser fe welodd y rhai oedd yn gwerthu gyfle i wneud ychydig o elw ychwanegol drwy godi'r pris am yr anifeiliaid hyn, ac ar ben hynny, gan nad oedd y deml yn derbyn arian rhufeinig am fod delwr y merawdwr ar y darnau arian hyn, yr oedd yn rhaid i bob yr pererin gyfnewid ei arian am arian arbennig y deml. Roedd dim modd prynu na chwaith gyfrannu goffrau'r deml heb yn gyntaf gyfnewid arian.
Defnyddiodd y cyfnewidwyr arian y cyfle i godi eu comisiwn am y gwasanaeth hwn a gwneud elw da iddynt eu hunain, a hynny eto ar draul y pererinion. Roedd hyn i gyd yn fusnes bach llywyrchus a oedd yn manteisio ar y pererinion a ddeithai'r deml i addoli. Beth oedd wedi dechrau fel arfer da i helpu'r pererinion a ddaeth gydag amser yn ffordd o wneud elw bach go lew i'r deml ac yn gwneud aberthu'n y deml yn afresymol o ddrud i'r pererinion. Yr arfer hwn o wneud elw ar draul y pererinion oedd Iesu yn ei gondemnio pan ddywedodd, peidiwch â gwneud tŷ fy nhad i yn dŷ masnach. Trwy ei weithred broffwydol o lanhau'r deml, yr oedd Iesu yn galw am ddiwygiad. Ar un ystyr, mae hanes glanhau'r deml yn Jerusalem yn dwy'n un sylw, yr angen i sefydliadau gan gynnwys eglwysi, dalu sylw ar ei harferion, a'i cymoni a'i diwygio yn ôl y galw. I ni, yng nghanol y Garawys, mae'r hanes am Iesu yn glanhau'r deml yn ein hatgoffa o bwysigrwydd yr angen i ddiwygio a glanhau ein bywydau. Yn nes ymlaen yn y darlleniad mae Iesu yn sôn am ei gorff fel teml, a beth yw'r corff i ni, ond teml yr ysbryd glân yn ôl Sant Paul, a pha well ffordd i ni gymoni a thacluso ein bywydau na chanolbwyntio ar ein darlleniad o'r Hen Testament heddiw, sef llyfr Deuteronomiwm a'r 10 gorchymyn. Beth yw'r 10 gorchymyn, ond strwythyr i gadw bywyd a pherthynas, ein perthynas a Duw a chyddyn mewn trefn. Yn ystod yr wythnos hon da fydd i ni dorchi llewis a threulio chydig o amser yn myfyrio ar y 10 gorchymyn a gweld beth sydd angen i ni gymoni yn ein bywydau, yn ein perthynas ag eraill ac yn ein perthynas â Duw. A ydym wedi creu diwiau eraill i addoli sy'n mynnu ein hamser ac yn tynnu ein sylw oddi wrth ein hyddoliad o'r unig wir Dduw. Sut mae ein perthynas ag aelodau'n teuluoedd ein hunain, a'n cymdogion? Beth ydym yn ei chwynychu fwyaf? Wrth feddwl am y cwestiynau hyn a'i hatebion yng ngoleuni'r 10 gorchymyn, byddwn mewn gwell sefyllfa i fynd i'r afel a'r pethau hynny sy'n llesteirio ein perthynas â Duw ac eraill. Fel tymor y Gwanwyn, tymor y glanhau yw'r Garawys, tymor i dorchi llewis a bwrw ati gyda'r gwaith hollbwysig o gymoni, tacluso a glanhau ein bywydau o'r arferion a'r pethau hynny sy'n ein cadw ni rhag mwynhau meddwl tawel a byw'n ffyddlon i Grist. Nawr, yn hymor y Garawys, wrth i'r Gwanwyn nesau, yw'r amser i agor y ffenestri, cymryd y dwster a gadael i oleuni cariad Duw ddangos i ni y dwst a'r baw sydd angen i ni ei gwaredu o'n bywydau. Mwyn ei enw. Amen. Credon Ecea. Credwn yn un Duw, y Tad yr holl alluog, gwneithurwr nef a deiar, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithur, yn un hanfod ar Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwy ni ac ein hiachawdwriaeth disgynnodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yng ngnawd o fair forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe'i groeshoelwyd drosodd am Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe'i claddwyd, atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythurau ac esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddeheulawr Tad, a daw drychefn mewn gogoniant i farnu'r byw ar meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddur, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd ar myddeiant pechodau,
a disgwyliwn ym atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Mewn parch a sancteiddrwydd, gadewch i ni weddio ar arglwydd yr holl greadigaeth. Cadw'r eglwys yn ddiogel rhag peryglon, bydolrwydd a thrachwant. Dyro ras i ddweinidogion, i bregethu efengil Crist, i gyflawni dorchmynion yn ei geiriau a'i bywydau. Yn enw'r un a ddaeth i lanhau'r deml, oed i ddiwasanaethu ar lles pawb, ac addasu er mwyn cwrdd ag anghenion yr oes. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Trigyrha wrth y byd lle mae anwybodaeth a rhagfarn yn ymal yn rheoli. Dyro wir ddoethineb i bawb sydd mewn awdurdod. Gweddiwn dros rannau o'n byd sy'n dioddef erlyd, rhyfel ac ymrafael. Cyflwynwn i ti bobl Myanmar a Yemen yn arbennig. Yn enw'r un a ddaeth i waredu'r byd, dyro lanhad i fudiadau y mae ei deioni wedi cael ei lygru gan gariad at elw. Rhod y fendith ar bawb sy'n gweithio dros heddwch, dros fudiadau amgylcheddol, datblygiadol, a'r fudiadau hynny sy'n gweithio dros lles eraill. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bendithia ein teuluoedd a chadw ei ffydd yn bir a'i byw yn gyfiawn. Cryfhar rhai hynny yn ein cymuned sydd yn gyfrifol am ddysgu ac hyfforddi yn y cyfnod anodd hwn, fel y gallan trwy arweiniad deall a gobaith i bawb yn ei gofal. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cysurac i acha bawb sy'n dioddef o rhan corff, meddwl neu ysbryd. Rhoedd ynt ddewrder a gobaith yn ei trafferthion, a dyroedd ynt lawenydd deu echawdwriaeth. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros yr rhai sydd wedi marw yn ffydd Crist. Tyrd a hwy lawenydd dy deml nefol, lle mae addoliad perffaith a thragwyddol. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gan ymlawenhau yng nghymundeb yr holl saint, cyflwynwn ein hunain ar greadigaeth gyfan, ithgariad di-ffail. Dad trigarog, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Y mae'r arglwydd yma
a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, a rydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir ar bywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl greadigaeth, gwneithos ni ar dy ddelw dy hun, rhwng ddiolch i ti, bob amser ac ym mhob lle, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A brofwyd ym mhob peth, ond na phechodd, trwy ei ras medrwn drechu pob drigioni, a byw mwyach nid i ni ein hunain, ond i'r un a fe farw trosom ac a atgyfodwyd. Felly, gyda gyngylion ac archangylion, a holl gwmpaeni'r nef, molwn dy enw gogoneddus. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd arglwydd, Duw gallu anerth, nef a dear sy'n llawn dothgoniant. Ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd, trwy wrando ar eiriau yr apostol Paul. Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, y nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro ar y fwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara baenyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y Chymyn bendigaid, ac ar o Chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y Chymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. O wyn fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd,
ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol, am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon, gwna fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid, na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Gweddiwn gyda'n gilydd. Arfyniwn arnat o llalluog Dduw, edrych ar ddeisyfiadau gostyngedig dyweision ifydd, ac estyn dy heilaw dyfawredd i fod yn ymwared i ni rhag ein holl elynion, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. a gweddiwn am fendith Duw. Rhodded Crist ras i chwi i gynyddu mewn sancteiddrwydd, i ymwadu â chwi a'i chunain ac i godi croes a'i ddilyn ef, a bendith Duw holl alluog, y Tad y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.